Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi Alhamdulillah. naqayyubuna bi nuri ma'rifati wal yakin. wa adkhana ma'al awliya salihin. والصلاة والسلام على سيدنا محمد نَبِيِّ سيد المرسلين وعلى آله وصحبه رسول الله أجمعين فقال الله تعالى في القران الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Sanurihim ayatina fil afak wa fi anfusikum hatta yatabayyana lahum anna al-haq. Wa bil ayatul lil mukinin wa fi anfusikum afala tubsin. Sadakallah wa Bapak Ibu, Saudara-saudaraku Jamaah Tauhid Robbani Sejabontabek dan sekitarnya serta para muhibbin dan pencari Tuhan yang dirahmati Allah, bila mana seorang abid tidak mampu memahami perkataan-perkataan dari lisan seorang Arifin tentang Wahdatul Wujud, menunggaling Gusti hulu, dan itihad maka jauhkanlah hati dan pikiran untuk senantiasa berburuk sangka kepada dirinya. Kena apa yang mereka lontarkan dan mereka sampaikan yang keluar daripada lisan mereka. Mereka menghantarkan pemahaman tauhid murni. Bagaimana umat ini mampu memurnikan akan ketauhidan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah itu adalah Esa dan Ahad Begitulah Allah mengutarakan akan keesaan dirinya Kul huwallahu Ahad Katakanlah bahwa Allah itu adalah Ahad Ahad itu adalah Esa Esa itu maknanya satu tunggal dan tiada berbilang Makna satu tunggal dan tiada berbilang itu maksudnya hanya dia satu-satunya. Hanya dia satu-satunya itu maknanya tidak ada diri yang lain selain daripada dirinya. Tidak ada diri yang lain selain daripada dirinya. Itu artinya bahwa dialah yang wujud secara mutlak. Kata-kata dia yang wujud secara mutlak itu artinya hanya dia semata-mata. Begitulah mereka sebenarnya menghantarkan pemahaman kepada umat ini. Sehingga terlontar dan terkhalam dari lisan mereka makna wahdatul wujud, makna manunggaling kawulagosti, makna itiah dan huruf. Bukan mereka mengatakan Tuhan menyatu dengan hamba, hamba menyatu dengan Tuhan. Bukan seperti itu pemahaman dan makna yang sebenarnya dari apa yang mereka sampaikan, suatu makna yang tersirat, yang keluar dari roh hati yang telah terbuka hijab kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi yang mereka utarakan dan mereka sampaikan kepada umat itu, bagaimana setiap umat itu mesti mampu memahami hanya Allah saja yang wujud dan yang ada semata-mata menyatakan la ilaha illallah la maujud illallah la haula wala quwata illa billah tidak ada yang wujud dan yang nyata pada sekalian alam dan pada sekalian diri melainkan hanya Allah semata-mata tidak ada yang wujud pada alam ini hanya dia semata-mata. Begitulah kita ini. Mesti mampu memurnikan akan ketaatan kita kepada Allah. Sehingga orang-orang yang telah mampu memurnikan ketaatannya kepada Allah. Tidak ada lagi terpandang dan tertilik sesuatu yang lain selain daripada Allah. Baik pada dirinya maupun di luar dirinya. Melainkan yang terpandang itu hanya Allah semata-mata. Inilah yang membuat diri kita itu tetap dalam keadaan vital dan suci. Karena kita mampu memfanahkan akan wujud kita ke dalam wujudnya. Kita mampu memfanahkan sifat kita ke dalam sifatnya. Kalaulah wujud dan sifat kita itu telah fana ke dalam wujud dan sifatnya, maka Allah lah sebenarnya sebenar yang wujud dan bersifat itu. Kalau Allah lah yang wujud dalam sebenar-benar bersifat, maka dialah yang hidup itu. Kalau dia yang hidup, maka dialah yang melihat. Dialah yang menengah, dialah yang berkata, dialah yang mengetahui berkuasa dan berkena. Tidak ada diri yang lain selain daripada dirinya. Kalau masih ada diri yang lain selain daripada dirinya, yang terpandang di dalam hati ini, yang terpikir dalam akal dan pikir kita, itu artinya telah ada dua Tuhan di dalam hati dan pikiran kita itu. Inilah yang disebut namanya najis batin. Orang yang dirinya najis batin, maka Allah katakan apa? Inna mal musriku najasun. Sesungguhnya orang-orang yang mursi, orang-orang yang berbuat syirik adalah orang-orang yang menyandingkan Diri Allah itu dengan sesuatu, padahal sesuatu selain daripada diri Allah tidak pernah ada. Kalaulah sesuatu selain daripada diri Allah tidak pernah ada, Bapak Ibu, itu artinya jangan disanding-sandingkan Allah, jangan dibanding-bandingkan Allah dengan sesuatu yang tidak pernah ada. Bagaimana mungkin Bapak Ibu akan menyandingkan dan menyerupakan Allah? Dengan sesuatu yang tidak pernah ada Padahal dia cuma yang ada Dia cuma yang wujud Itu artinya kalau dia yang ada, dia yang wujud semata-mata, maka segala yang wujud, itulah yang segala yang wujud itu yang disebut namanya Ainullah. Segala yang wujud itu yang disebut namanya Tajali min Tajaliatilah. Kenyataan daripada dirinya. Disitulah Allah bukakan rahasia. Akan segala yang wujud, akan segala sesuatu ini. Apa kata Allah? Wajah Allahu min ibadhi juz'an. Bahasa sesungguhnya Aku jadikan dirimu itu. Aku jadikan alam. Aku jadikan sesuatu. Aku jadikan semesta ini. Itu tiada lain adalah bahagian daripada diriku. Kata Allah. Mana yang dikatakan alam? Mana yang katakan makhluk? Mana yang dikatakan sesuatu Yang dikatakan alam Yang dikatakan makhluk Yang dikatakan sesuatu Itu tiada lain adalah Nur Muhammad Karena Nur Muhammad itulah awal mula penciptaan Nur Muhammad itulah awal mula kejadian Belum lagi diciptakan namanya langit dan bumi Jangankan langit dan bumi Bapak Ibu Aras, Luh, Kursi dan Mahpus belum diciptakan Allah Jangankan aras luh kursi dan mafus diciptakan Allah, sorga dan neraka pun belum diciptakan Allah. Lalu apa yang diciptakan Allah sebelum adanya sorga dan neraka? Lalu apa yang Allah jadikan sebelum adanya aras luk, kursi, luh dan mafus? Apa yang Allah jadikan sebelum adanya langit dan bumi? Yang Allah ciptakan dan Allah jadikan sebelum segala sesuatu itu ada, inilah yang disebut namanya Nur Muhammad. Maka Nur Muhammad itulah yang dikatakan wajah min ibadhihi juzat. Nur Muhammad itulah sebenarnya bahagian daripada diriku. Nur Muhammad itulah sebenarnya percikan diriku. Nur Muhammad itulah sebenarnya tahjali daripada diriku. Jikalaulah Nur Muhammad itu adalah tajali diriku, percikan diriku, bahagian daripada diriku, itu maknanya tiada lain akulah yang sebenar-benarnya, kata Allah. Kalau Allah yang sebenar-benarnya, yang wujud semata-mata, maka Allah itulah sebenar-benarnya yang dikatakan wahdatul wujud. Jadi jangan dipahami wahdatul wujud, ada dua wujud menyatu menjadi satu wujud. Ini wujud Allah. Ini wujud Muhammad. Nah, ketika Ustaz mengatakan ini wujud Allah, ini wujud Muhammad, bukan Nabi Muhammad maksudnya. Nah, ya, nanti jangan Bapak Ibu sampai keliru gitu. Muhammad yang Ustaz maksudkan itu adalah Nur Muhammad. Ini wujud Allah, ini wujud Muhammad, maksudnya Nur Muhammad. Lalu menjadi satu dia dikatakan wahdatul wujud. Bukan seperti itu maksudnya. Wahdatul wujud itu hanya dia yang esa satu-satunya, hanya dia yang ada satu-satunya. Kapan Allah itu esa, kapan Allah itu ada satu-satunya? Allah itu esa, Allah itu wujud, Allah itu ada satu-satunya. Sejak dahulu, sekarang, maupun yang akan datang, dialah yang wujud dahulunya. Dia yang wujud sekarang ini, dia yang wujud yang akan datang, disitulah letak rahasia akan kewujudan keesaan dirinya. Dia mengatakan wal awalu wal akhiru wal batin. Karena dia yang dikatakan wahdatul wujud, huwallahu ahad. maka dialah diri yang awal. Dialah yang mengatakan dirinya yang akhir. Dialah yang menyebut dirinya yang zohir dan dia pula yang mengatakan dirinya adalah yang batin. Apa maksudnya dia yang awal? Dia yang awal itu maksudnya Bapak Ibu. Sebelum adanya segala yang ada. Sebelum adanya sesuatu. Maka dialah yang ada sebelum adanya yang ada dan sebelum adanya sesuatu. Dia yang awal sebelum adanya yang ada dan sebelum adanya sesuatu. Disitulah artinya dia awal tidak ada permulaannya. Dia awal tidak ada ujungnya. Kenapa dia awal tidak ada permulaan dan ujungnya? Karena dia berdiri dengan sendirinya. Dia ada bukan didirikan. Dia ada bukan diadakan. Dia ada bukan diwujudkan. Dia ada wujud dengan sendirinya. Kapan Allah itu wujud dengan sendirinya? Ketika dirinya merasa ada, ketika itulah dia telah wujud. Ketika dirinya merasa ada itu. Karena dia yang kia muhu binapsihi. Kapan dirinya merasa ada? ketika dia berkehendak. Ketika dia berkeinginan, berkeinginan. Kapan dia berkehendak dan berkeinginan? Ketika dia ingin mengenali siapa dirinya yang sebenar-benarnya. Apa kata dirinya? Kuntukan zan mahfiyah. Wa ahbabtu an u'arafa wa khalaqtul khalqal arifani. Aku ini adalah perbendaharaan yang tersembunyi kata Allah. Kenapa Allah menjelaskan bahwa dirinya adalah perbendaharaan yang tersembunyi? Itu maknanya bahwa segala yang ada ini nantinya semuanya itu berasal daripada dirinya. Semuanya ini berasal daripada dirinya sendiri. Kalaulah segala sesuatu yang wujud dan yang ada ini berasal daripada dirinya. Itu maknanya bahwa dialah perbendaharan segala yang ada. Wa ahbabtu an wa'rafa. Karena aku adalah perbendaharan yang tersembunyi, bahwa segala sesuatu itu ada karena adanya aku dan adanya sesuatu itu karena aku maka akulah yang perbendaharaan yang tersembunyi itu, namun aku ingin dikenal kalau aku ingin dikenal, aku ingin disaksikan, supaya aku tahu siapa yang abid dan siapa yang ma'bud, khalqa maka aku ciptakan Aku jadikan sesuatu itu dari diriku, kata Allah. Jadi, Allah menciptakan sesuatu yang bernama Nur Muhammad, bukan di luar dirinya. Akan tetapi, Allah menciptakan sesuatu yang bernama Nur Muhammad itu berasal daripada dirinya sendiri. Karena Nur Muhammad itu berasal daripada dirinya sendiri, maka disitulah Allah mengatakan wajah min ibadi juzan bahwa Nur Muhammad itu tiada lain bahagian daripada diriku kata Tuhan. Kalaulah Nur Muhammad itu bahagian daripada dirinya, maka itu artinya Allah ciptakan Nur Muhammad itu Lia Arifani supaya dia mengenal akan diriku. Akulah sebenarnya yang wujud dan nyata pada dirinya. Maka siapa yang mampu mengenali akan sejati dirinya, maka dirinya lah yang fitrah itu sesuai dengan tema yang dibukakan rahasianya oleh ketua dan pengurus. Tauhid Robbani Sejabatan sejak botabe itu. Nih, Bapak Ibu lihat di belakang itu. Jadi malam hari ini Bapak Ibu, kita akan mencoba memahami siapa sebenarnya yang sejati diri itu sehingga kita paham diri yang fitrah itu siapa yang sesungguhnya. Maka untuk lebih paham dan lebih jelasnya Bapak Ibu, tunggulah pesan-pesan berikut ini. Uh, baik Bapak Ibu, uh, kita kembali melihat tema ini ya temui sejati diri ya biar kembalinya fitrah atau fitri jadi orang yang fitrah orang yang fitri adalah orang yang telah mampu menemui siapa sejati diri siapa sebenar diri siapa yang seakmal diri kalau kita sudah mengenal sejati diri, seakmal diri, diri yang sebenar-benarnya, maka itulah sebenarnya sebenar diri yang fitrah itu. Diri yang fitrah itu itu adalah Allah Azza wa Jalla. Dialah diri yang dikatakan diri yang fitrah. Dialah yang dikatakan diri seakmal si dan sejati diri. Dialah diri yang fitrah itu yang sesungguhnya. Sekarang Allah sebagai diri yang fitrah Allah sebagai diri yang suci, Dia ingin dikenal. Karena Dia ingin dikenal, maka Dia mentajalikan dirinya. Tajali daripada dirinya itu yang disebut namanya dengan Nur Muhammad. Tajali daripada dirinya itu yang disebut namanya Nur Muhammad. Kalaulah tajali daripada dirinya adalah Nur Muhammad, maka Nur Muhammad inilah yang dikatakan Allah wajah alulahu min aibadihi juzat, bahwa Nur Muhammad itulah sebenarnya sebenar bahagian dirinya. Nur Muhammad itulah yang katakan bahagian dirinya. Kalaulah Nur Muhammad itu bahagian daripada dirinya, bahagian daripada dirinya itu tiada lain adalah dirinya jua semata-mata. Nah, bahasa kiasnya. Nah, sesungguhnya, ya. Nur Muhammad itu adalah satu tetes saja dari sebuah lautan. Nur Muhammad ini satu tetes dari sebuah lautan. Kalaulah Nur Muhammad itu satu tetes dari sebuah lautan, maka satu tetes dari sebuah lautan itu itu tiada lain adalah lautan itu sendiri. Lalu kemana makna kias yang sebenarnya? Mana yang satu tetas lautan dan mana yang dikatakan lautan? Allah inilah yang disebut dengan bahasa kiasnya adalah lautan. Sedangkan Nabi Muhammad itu adalah satu tetes lautan itu. Kalaulah Nur Muhammad itu satu tetes lautan itu, maka satu tetes lautan itu, itu tiada lain adalah lautan itu sendiri. Maksudnya Bapak Ibu. Kalau Bapak Ibu ingin merasakan asinnya air laut, perlukah Bapak Ibu meminum air laut itu kesemuanya, keseluruhannya? Tidak. Ya kalaupun Bapak Ibu minum air laut itu seluruhnya, memangnya sanggup Bapak Ibu minum air laut seluruhnya? Tidak. Tidak. Jadi untuk merasakan asinnya air laut itu tak perlu kita meminum air laut itu keseluruhannya. Lalu caranya bagaimana? Bagaimana cara kita memahami bahwa air laut yang seluruhnya itu adalah asin? Cukup Bapak Ibu mengambil satu tetes air laut itu lalu rasakanlah di lidah. Kalau lidah ini telah mampu merasakan satu tetes air laut, itu adalah asin. Itu artinya seluruh air laut itu semuanya adalah asin. Apa makna dibalik itu? Allah itu adalah lautan. Nur Muhammad itu adalah tetesannya. Untuk mengenal namanya, Allah maka cukup kita memahami namanya Nur Muhammad siapa yang mengenal Nur Muhammad maka disitulah dia mengenal akan Allah, karena Nur Muhammad itu adalah bahagian Nur Muhammad itu kenyataan daripada diri Allah kalaulah Nur Muhammad itu bahagian dan kenyataan diri Allah maka sesungguhnya Nur Muhammad itu tiada lain, adalah Allah itu sendiri Kenapa dikatakan Nur Muhammad itu tiada dari Allah itu sendiri? Karena Nur Muhammad itu bahagian daripada dirinya. Bahagian daripada dirinya itu tiada lain adalah Allah itu sendiri. Inilah yang dikiaskan bahwa satu tetes lautan itu, itu tiada lain adalah lautan itu sendiri. Lalu kita hantarkan maknanya. Lebih rinci lagi Bapak Ibu. Untuk mengenal Allah, ya. tak perlu kita kaji alam ini. Ya. Yang besar ini, lama bapak ibu, waktunya kita mengkaji Allah. Kalau kita mengkaji namanya alam semesta, tapi untuk mengenal Allah, cukup kita mengenali akan diri kita ini. Kenapa untuk mengenal Allah cukup kita mengenal akan diri kita ini? Diri kita inilah kesempurnaan untuk mengenal akan nyatanya diri Allah itu sendiri. Apa sebabnya? Diri kita ini kesempurnaan untuk memandang dan mengenalkan dirinya. Karena diri kita ini adalah alam sogir. Alam sogir inilah kesempurnaan untuk memandangnya alam kabir. Alam yang kecil ini kesempurnaan untuk memandangnya alam yang besar. Jadi tak perlu kita mencari menemui Allah pada alam semesta, cukup cari dan temui lah Allah tu pada diri yang sebenar-benarnya ini. Apa kaitannya dengan nur Muhammad alam dan diri? Ha. Nah.